lagi. Sangat kencang sekali ya. Lagi, bang lagi. Logo. Oke, ini jadinya ikan yang tadi ya. Ini ya menu kita malam ini. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi bersama kami ya dengan tim Hakibu Ceria. Kali ini kita mancing lagi ya, mancing lagi. Habis itu kita potting lagi, habis dipoting kita masak-masak dan makan-makan bersama lagi. Nah, sini saya sudah di markas ya, baru duluan saya berangkat duluan tadi. Tadi di belakang ada Bung Saget, Manyos yang Zil ya. Kita nggak tahu berapa orang hari ini, kayaknya kita berempat ya. Kita mudah-mudahan ada hasilnya. Jangan lupa ya subscribe, like dan komen di channel Hakibu Ceria. Mantap. Siap-siap berangkat. Tinggal berempat. Tinggal berempat. Aja sudah air. Kita berada di spot ya guys. Ini lagi menuju sasaran spot. Wah, airnya. Coba Banyos, terjun dulu. Dalam ini, sekitar 10 meter. Aduh. Kak mana? Nah, Om. Oke, spot kita. Oh, itu nyanku. Mau dribble naik nak, oh. Oh. Oke. Oke. Nah, yo. Mana nak? Au, đâu. Tahu na, đâu ah? Weh. Oh tuh, mantap, ada kyo, kita coba ya. Jadi saya memilih di sini ya spotnya, spot yang tembusan arus sungai. Nah, itu dia. Bisa di sini ya. Lagi kita setting. Kita sudah mulai ya. Mudah-mudahan ada tarikan dengan posisi air yang sangat bagus seperti ini. Kita tunggu. Terlihat ada tarikan ya. Iya, ya Allah, lepas. Wah, nyangkut wah. Ya, kita lihat cuaca mendung ya, mendung menggelora. Nah, di sana ada Bung Manyos. Halo Bung Manyos. Oh, ada, mantap. Ternyata bakal hujan lebat ya, dan besar nih. Oke, kita tunggu saja. Angin-angin sangat kencang sekali ya. Sepertinya ini bakal turun hujannya. Akhirnya hujan turun ya. Kita berteduh di pondok. Tapi terlihat di sana ini emang kerjanya dia mancing, jadi hujan badai pun nggak berhenti dia. Itu dia Bung Manyos ya. Oke, sudah malam ya. Kita lanjut lagi. Di sana ada Yakzil ya. Nah, di sana ada Bung Manyos. Ini barusan tadi strike baung ya. Nah, sempat video. Dan ada lagi. Wow. Strike lagi, bang lagi. Boleh. Dulu yang ngoplak kah? Wip, kilat. Diulang. Hari mulai gerimis lagi ya. Dengan hujan sepertinya. Kita bergeser ya. Ini hasil di spot pertama. Lumayan ada 2 baung tadi.
kita bergeser. Cuaca masih gerimis ya. Ini spot kedua kita ya. Mudah-mudahan ada tarikan di sini juga. Oke, kita tunggu. Saya sudah jam 9 ya. Saatnya kita berbalik. Woi, nebau. Kita berbalik ke markas. Ini kita berhenti ya menghampiri Bung Saget. Hah? Oh. Dia lagi masang tajur ya. Ternyata ada dapatnya. Lembat. Lembat coy. Mantap. Oke, sudah saatnya voting. Wah, lembat babon-babon. Kau lah nak makan lah. Nih punya ya Zel nih. Lembat babon-babon. Nih, Bung Manyos. Bantas seban dia mbak. Nih di yang tu tamang. Udah Ya Allah, logo. Tuh, kau bantas seban dia mbak. Luang dia. Nih, Hendro. Wah, ada bau 2 ekor. Logo. Tuh deh, kelai lagi. Mak ada yang mungkin. Oh, punya ada mak dah bisa buat mak ide nak urusan dah. Lembat. Lembat. Kita lihat amunisi kita malam ini. Ini ada cabai ya. Cabai sudah dipotekin semua. Lumayan. Oke, ini hasilnya sudah dibersihkan. Oke, kita lihat nanti jadi masakan seperti apa. Oke. Ini sama ini. Lagi ketagihan ini nih. Indomie. Wah, saya tidak beraksi. Ini jadinya ikannya tadi ya. Ikan masak kuah cabai. Luar biasa pedasnya. Aromanya. Ya, kita malam ini. Indomie super pedas. Oke, ini udah siap. Ntar lagi kita makan. Sekali makan ikan hasil mancing sama Indomie super pedas ya. Lagi kerjaan sama Indomie beberapa minggu ini. Oke, kita siap ya. Nah, siapkan Indominya. Masak dengan Tuhan. Mau tenang ya. Mikok boh. Makanan Makan seminggu. mantap sekali ya. Untal mie kan. Yang untal mie sama Yang mil. Suasana pagi, usai hujan, sangat nikmat sekali. Pondok ya, hujan.